מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ"ז עמוד א', מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. מיר האלטן אינמיטן דעם נושא פון די ערי הלוויים, די שטעט פון די לוויים. שטייט אין תורה ווי עס האט אויסגעזען אזא שטאט, זאגט די תורה אז עס האט אויסגעזען אזוי, די שטאט איז געווען אינמיטן, עס איז געווען די center point פון דעם גאנצן פלאץ, שפעטער איז געווען טויזנט אמות איז געווען מגרש א ליידיגע שטח וואס הייסט מגרש טויזנט אמות, וואס רש"י זאגט ס'איז געווען אלס נוי אלס שיינקייט פאר די שטאט, און שפעטער האט מען געהאט נאכאמאל טויזנט אמות וואס דאס איז געווען פאר שדות וכרמים פאר פעלדער פאר וויינגערטנער וואס די לוויים האבן געקענט נוצן פאר זיך. האט די גמרא געזאגט אז די מגרש איז געווען א פערטל פונעם שטח. האט די גמרא געפרעגט וויאזוי קען זיין ס'איז געווען א פערטל לכאורה טאמער אפשר איז עס האלב פארוואס איך האב געהאט טויזנט אמות מגרש און טויזנט אמות שדות וכרמים און תוס' זאגט אז טויזנט איז עס אויך נישט אבער מ'וועט נישט אריינגיין אין דעם יעצט. על כל פנים, די גמרא'ס פראבלעם איז ווי אזוי קום איך אן צו זאגן אז די מגרש, די ליידיגע שטח, איז געווען טויזנט אמות, אז דאס איז געווען א פערטל פונעם גאנצן שטח. איז האט מען געהאט שוין צוויי תירוצים, מען געהאט א תירוץ פון רבא, מען רעדט זיך אין א רונדיגע שטאט און מען איז נכלל די שטאט אליינס אויכעט, שפעטער האט מען געהאט אביי, מען רעדט אויך אין א רונדיגע שטאט נאר א קלענערע שטאט און מען איז נישט נכלל די שטאט אליינס. און יעצט וועלן מיר זען נאכאמאל נאך צוויי תירוצים ווי אזוי עס קען זיין אז די מגרש איז געווען א פערטל פונעם גאנצן שטח. איז זאגט די גמרא פינף שורות אפ פון אויבן, זאגט די גמרא רבינא אמר זאגט רבינא, מאי רביע, וואס איז די רביע, וואס איז די פערטל וואס די מגרש איז געווען, זאגט ער אזוי, רביע דתחומין, ס'איז געווען א פערטל פונעם תחומין איז לאמיר מאכן דעם חשבון, הייסט מ'רעדט דא ווייטער פון א שטאט וואס איז געווען צוויי טויזנט אמות אויף צוויי טויזנט אמות. דאס הייסט, אין צוויי טויזנט אויף צוויי טויזנט פאסט אריין פיר מאל טויזנט, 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 מילא האב איך פיר boxes אין די צוויי טויזנט אמות. איז יעצט, כדי איך זאל קענען אויסרעכענען תחום שבת, האט מען געזאגט איך לייג פון יעדע זייט פון מזרח, פון מערב, פון דרום און צפון לייג איך אריין נאכאמאל א box פון צוויי טויזנט אמות, קומט אויס אז יעצט האב איך נאכאמאל נאך זעכצן boxes. יעצט די שאלה איז וואס טו איך מיט די עקן? די עקן, אנשטאט צו זאגן איך גיי שיף ארויף באלכסון צוויי טויזנט אמות, האט מען געזאגט אין די גמרא פריער ניין, איך נעם נאכמאל א box פון צוויי טויזנט אמות, און איך פיל אן די corners מיט דעם, קום איך אן צו נאכמאל זעכצן boxes, דאס הייסט איך האב זעכצן boxes פונעם תחום אליינס, מיט נאכמאל זעכצן boxes פון די corners קום איך אן צו 32 boxes. איז זאגט רבינא, אנשטאט דו זאלסט מאכן דעם מגרש ארום און ארום אזוי ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט, זאגט רבינא ניין, די מגרש איז נישט געווען פון אלע זייטן, נאר ס'איז געווען פון די זייטן פון די שטאט, נאר פון מזרח, מערב, דרום און צפון, און ממילא קומט אויס אז די מגרש איז נאר געווען א שטח פון אכט boxes, ממילא זאגט ער אזוי, די total איז דאך געווען האבן געזאגט זעכצן מיט זעכצן דאס איז 32, אכט פון דעם איז געווען א מגרש, אכט פון 32 איז א פערטל, און ממילא זאגט רבינא האסטו א גוטע האסטו א גוטן תירוץ אויף דיין קשיא, דו האסט געפרעגט וויאזוי ס'קען זיין די מגרש איז געווען א פערטל, האסטו דא דעם חשבון, זעכצן מיט זעכצן איז 32, אינמיטן האב איך געהאט די מגרש, וואס איז אבער נישט געווען אינגאנצן ארום און ארום, ס'הייסט האסט נישט געקענט גיין פון איין מגרש צום צווייטן, דו האסט געדארפט אדורכגיין די שטח פון די שדות און כרמים, וואס דאס איז געלעגן אין די עקן און די corners, און שפעטער קום איך אויס אז די מגרש איז געווען אכט, אכט פון 32 איז א פערטל. דאס איז די ערשטע תירוץ אויף דעם עמוד. קומט די גמרא און זאגט די גמרא, רב אשי אמר רב אשי זאגט, מאי רביע רביע דקרנית. זאגט רב אשי אזוי, איך בין מסכים אז מען רעדט דא אין א שטאט וואס איז געווען 2000 אויף 2000, און מילא כדי צו מאכן די תחום האב איך צוגעלייגט זעכצן, שפעטער האב איך אנגעפילט די corners, די עקן האב איך אנגעפילט מיט נאכמאל א box פון נאכמאל פיר, דאס הייסט עס איז זעכצן. נאר זאגט ער, דו האסט געזאגט ביז יעצט אז די מגרש איז געווען ארום און ארום, אדער כאטש איז געווען פון די זייטן פון די שטאט פון אויבן און פון אונטן, זאגט ער ניין, די מגרש איז נאר געווען אויפן corner, ס'איז ממש נאר געווען אויפן עקן איז געווען א שטיקל פון די מגרש, און ממילא זאגט ער אז וואס? אז די מגרש איז א פערטל פון יעדע קרן, דאס הייסט יעדע קרן האט דאך געהאט פיר, אויף יעדע זייט האב איך אריינגעלייגט א box פון 2000 אויף 2000 דאס איז פיר מאל טויזנט, זאגט ער, איין שטיקל פון פיר איז א פערטל, און ממילא זאגט רב אשי דאס איז דער תירוץ, רב אשי אמר רביע רביע דקרנית, ס'איז א פערטל פון די corners, אין הכי נמי אז דו האסט געזאגט אז וואס אז די מגרש איז אינגאנצן ארום, אזוי האט אביי און רבא געזאגט, רב אשי רבינא האט געזאגט אז וואס אז ס'איז כאטשיג פון די זייטן, זאגט ער ניין, די מגרש איז נאר געווען ממש נאר אויפן עקן, און מילא ווייל עס נאר אויפן עקן ס'איז געווען איינס פון פיר קומט עס אויס צו א פערטל, האסטו דא א תירוץ צו דיין קשיא. האט די גמרא געפרעגט אויף אים, אמרי ליה רבנן לרב אשי, האט מען זיי געפרעגט אויף אים, והא סביב כתיב, אין די תורה שטייט דאך אז די מגרש איז געווען סביב, ס'איז געווען ארום און ארום, אויב אזוי וויאזוי קענסטו זאגן אז ס'איז געווען נאר אין די עקן, אז דו ווילסט מיר זאגן די מגרש איז געווען פון אלע פיר עקן, זאגט ער ניין, וויאזוי קען עס זיין, די תורה שטייט סביב, האט אים געענטפערט מאי סביב, דו ווייסט וואס מיינט סביב, מאי סביב מיינט סביב דקרנית, ס'איז אז ס'איז געווען ארום אבער נאר אויפן עקן, און ער ברענגט אים א ראיה, ווייל דאי לא תימא הכי ווייל אויב ווילסטו נישט לערנען אזוי, וועל איך דיר ברענגען א ראיה אז וואס, גבי עולה דכתיב לגבי עולה, שטייט דארט ווען די כהנים דארפן שפריצן די בלוט, שטייט אין פסוק, וזרקו בני אהרן את הדם על המזבח, און די תורה נוצט דעם ווארט סביב. וואס גייען שפריצן דאס בלוט סביב אויפן מזבח, איז הכא נמי סביב ממש, ווילסטו אויך זאגן אז וואס? אז די כהנים האבן געדארפט ארום גיין אויפן מזבח און שמירן פון אלע זייטן פון מזרח פון מערב פון דרום צפון אויפן גאנצע וואנט דארף מען שמירן די בלוט? דאס אוודאי נישט, נאר וואס האט מען געטון אלא מאי סביב סביב דקרנית, מען האט גענומען מיט די בלוט מען האט עס געשפריצט אויפן עק וואס דאס איז געווען שניים שהן ארבע, אז ס'איז געווען, מ'האט געלייגט איין, מ'האט געלייגט, מ'האט עס צוויי מאל געשפריצט, אבער וואס די צוויי איז געווארן פיר, דאס הייסט איך געלייגט אויפן עק, מילא האב איך צוויי זייטן אריינגעכאפט אויף איין שפריץ, הכא נמי אזוי ווי איך זע דארטן, אז סביב מיינט נישט אינגאנצן ארום און ארום, נאר ס'מיינט אויפן עק, דא אויכעט מאי סביב, סביב דקרנית, דא אויכעט ווען מ'רעדט פון סביב, רעדט מען פון סביב דקרנית. זאגט די גמרא ווייטער, ואמר איז איז גמרא גייט יעצט צוריק אין וואס מען האט פריער געזאגט, מען האט פריער געזאגט אז אביי מיט רבא האבן געזאגט אז וואס? אז מען רעדט דא פון א רונדיגע שטאט, איז רבא האט געזאגט אז וואס? מען רעדט פון א שטאט וואס איז געווען 2000 אמות אויף 2000 אמות, די מגרש נאר איז געווען רונדיג, און ממילא זאגט ער אזוי קומט אויס אז עס איז א פערטל, דאס איז געווען רבא'ס תירוץ, אביי האט אויך געענטפערט דעם זעלבן תירוץ אז וואס איז געווען א רונדיגע שטאט נאר די שטאט אליינס איז געווען טויזנט אביסל קלענער, און נאכמער צו קלאר פארשטיין דארף מען לערנען דף נ"ו עמוד ב'. אבער זאגט ער אים, אמר ליה רב חביבא מחוזנאה לרב אשי, והא איכא מורשא דקרנתא, למעשה די שטאט איז דאך געווען א סקווער, אויב אזוי קומט אויס אז פון די עקן פון די שטאט, הייסט די שטאט איז געווען א סקווער, קומט דאך אויס אז צו ארויסצוגיין צו די מגרש איז נישטא קיין טויזנט אמות פון יעדע זייט ביי די עק, איז נישטא קיין טויזנט אמות, הייסט די סקווער עסט אריין אינעם רונדיגן מגרש, ממילא ווי איז די תורה שטייט דאך עס מוז זיין טויזנט אמות לכל צד, אויפן עק איז נישט דא קיין טויזנט אמות. און די זעלבע זאך איז לפי אביי, לפי אביי די תורה האט געזאגט אז וואס אז די שטאט איז געווען אביסל קלענער, אבער עס איז אויך געווען עס איז געווען טויזנט אויף טויזנט, קומט דאך אויס אז ביי יעדע עק האט עס אריינגעגעסן אין די מגרש אינעווייניג וואס די מגרש איז געווען רונדיג, אויב אזוי קומט אויס נישט געווען טויזנט אמות, און ממילא פרעגט אים ווי אזוי קען זיין וואס די תירוץ פון אביי מיט רבא? האט ער אים געענטפערט, וואס איז דיין קשיא בכלל? דו האסט פאלש פארשטאנען אביי מיט רבא, זיי האבן דאך געזאגט בימתא עגולתא, אז מען רעדט דא אז וואס? אז די שטאט איז געווען א רונדיגע שטאט, אזוי האט רבא געזאגט, רבא האט געזאגט אז ס'איז געווען 2000 אויף 2000 נאר ס'איז געווען רונדיג, אביי האט געזאגט ס'איז געווען טויזנט אויף טויזנט אבער ס'איז געווען רונדיג, און מילא וואס איז דיין קשיא? ס'איז געווען רונדיג מילא האסט נישט אריינגעגעסן אינעם מגרש. האט מען געזאגט ניין, נישט דאס האב איך געמיינט צו פרעגן, נאר וואס והא ריבועא, אונז האבן דאך געזאגט אז א רונדיגע שטאט כדי צו אויסרעכענען תחום שבת, וואס טו איך? איך נעם דעם שטאט, די רונדיגע שטאט, און אנשטאט צו רעכענען גלייך פון די רונדיגע מאך איך ערשט א סקווער ארום דעם, און שפעטער הייב איך אן צו רעכענען תחום שבת, איך לייג אריין א באקס פון 2000, א באקס פון 2000, אזוי ווי מען האט פריער אויסגערעכנט, אבער וויאזוי קענסטו אנהייבן צו אנהייבן צו רעכענען ווי דיין תחום איז, דאס האבן דאך געזאגט מען נעמט די רונדיגע שטאט מען לייגט ארום א סקווער, אויב אזוי די סקווער עסט דאך אריין א חלק פונעם מגרש, און מילא דאס וויל איך דיך פרעגן. האט אים געענטפערט, אימר דאמרינן ווען איז דאס געזאגט געווארן, חזינן כמאן דמרבע, דריבוע ודאי מי מרבענא, האט אים צוריק געענטפערט איך פארשטיי דיך נישט, דאס אונז האבן געזאגט אז כדי צו אויסרעכענען תחום שבת מאך איך א באקס ארום מיין שטאט, איך מאך א סקווער ארום מיין שטאט, האט ער געזאגט דאס איז נישט ממש א סקווער וואס איך מאך ארום דעם און איך פיל אן יעדע עק מיט נייע הייזער, ניין אוודאי נישט, די שטאט בלייבט א רונדיגע שטאט אזוי ווי עס איז געווען ביז יעצט, נאר כדי צו אויסרעכענען תחום שבת קוק איך עס אן כאילו עס וואלט געווען א באקס ארום דעם, און פון דארט הייב איך אן צו ציילן תחום שבת, אבער נישט טאקע אז איך לייג ארום דעם א שטאט א סקווער, און ממילא וויבאלד די גאנצע די באקס וואס איך לייג ארום איז נאר א כאילו'דיגע באקס, א ווירטשועל, ס'איז א הלכה'דיגע באקס, זאג איך אז וואס? בעצם די שטאט איז א רונדיגע שטאט, און די שטאט בלייבט רונדיג, און די מגרש איז רונדיג און ס'בלייבט רונדיג, און ממילא האב איך נישט קיין שום פראבלעם, ס'עסט נישט אריין, פון אלע זייטן איז דא טויזנט אמות, אין הכי נמי ווען ס'קומט אויסרעכענען תחום שבת, דעמאלס זאג איך טאקע אז איך מאך א ווירטשועל באקס, איך מאך א באקס כאילו אין מיין מיינד קוק איך אן כאילו ס'איז דא א באקס ארום דעם, און דעמאלס הייב איך אן צו ציילן תחום שבת, אבער אוודאי איך מאך נישט קיין תחום שבת דארטן, איך פיל גארנישט אן דארטן, און ממילא זאג איך מיין שטאט בלייבט רונדיג, מיין מגרש בלייבט רונדיג, ממילא נישטא קיין שום פראבלעם, און איך האב די פול טויזנט אמות לכל צד. איז גייט די גמרא יעצט ווייטער אויף צוריק וואס אונז האבן פריער געזאגט, האט מען פריער געזאגט נאך א זאך, האט מען פריער געזאגט אז ס'קומט אויס, די גמרא געמאכט א חשבון ווי גרויס איז געווארן די מינוט וואס איך האב גענומען מיין שטאט, איך האב עס גענומען פון די רונדיגע שטאט געמאכט א סקווער, האב איך געזאגט האב איך פארדינט א שטיקל האב איך פארדינט 400 אמות, שפעטער אין יעדע קרן האב איך אריינגעלייגט נאכאמאל א באקס פון 2000 אמות אנשטאט צו רעכענען 2000 אמות באלכסון, האט די גמרא געזאגט האב איך ווייטער פארדינט פון דעם האב איך פארדינט 800 אמות, און די גמרא געמאכט א חשבון איך האב פארדינט 800 מיט 400 איז 1200 און פון אונטן נאכאמאל 800 מיט 400 האב איך פארדינט 1200 איז אינגאנצן געווען 2400. האט אים געזאגט, אמר ליה רב חנילא מחוזנא לרב אשי, מכדי לאמיר מאכן דעם חשבון, כמה מרובע יותר על העיגול, רביע, אז דו ווילסט מאכן פון דיין עיגול, ווילסט עס עפענען און ווילסט מאכן פון דעם א square, וויפיל איז עס? רביע, איז א פערטל, דאס הייסט איך נעם דעם עיגול, איך צוטייל עס אין דריי, און איך נעם איין דריטל און איך לייג עס צו צו מיין עיגול, דעמאלטס קום איך אן צו א square. קומט דאך אויס אז וואס? אז כדי צו אז מיין box וואס איז אינדערויסן איז גרעסער מיט 666 point two third, און ממילא פרעגט ער אים אויב אזוי דו האסט מיר געזאגט אז וואס? אז די אז די שטאט איז גרעסער געווארן די עק איז גרעסער געווארן מיט 2800 דאס הייסט איך האב צוגעלייגט 800, פרעגט די גמרא, הני תמני מאה, לייג איך דען טאקע צו 800? ס'נישט אמת, שית מאה ושיתין ושבע, איך לייג צו 667 נכי תילתא, ווייניגער א דריטל הוה, וואלט עס דאך געדארפט זיין, הייסט אזוי ווי דו זעסט אז ווען דו עפענסט דיין רינדיגע דיין circle, דו ווילסט עס טוישן צו א, ווילסט עס עפענען צו א צו א square, לייג איך צו 666 point two thirds, אויב אזוי דא אויכעט, לכאורה דיין עק איז נישט געווארן גרעסער מיט 2800 ס'הייסט די עיקר די 800, ניין ס'איז געווארן גרעסער מיט 666 point two thirds. און ממילא פרעגט אים וואס איז דיין חשבון, דו האסט מיר פריער געזאגט ס'איז געווארן גרעסער מיט 800, ניין ס'איז געווארן גרעסער מיט 660 מיט point two thirds. אמר ליה האט אים געענטפערט ניין, הני מילי בעיגולא מגו רביע, ווען איז די חשבון ריכטיג אז איך לייג צו איין דריטל אז איך לייג צו 666, דאס איז דווקא אז איך האב מיין circle און איך וויל עס עפענען צו א box מוז איך צולייגן א דריטל, אבער אבל באלכסונא, אז דו קומסט דא אויסרעכענען באלכסונא, דאס הייסט איך האב א box פון 2000 אמות אויף 2000 אמות, איך וויל אויסרעכענען וויפיל איז פון איין עק ביז צום צווייטן עק, דעמאלס דארפסטו גיין מיט א אנדערע חשבון, אבל באלכסונא בעינן טפי דארף איך האבן מער, הייסט אז איך וויל עפענען א circle און מאכן צו א box, דעמאלס ביסטו גערעכט דארף איך צולייגן א דריטל, נעם איך 666 למשל פון די box וואס איז 2000 די רינדיגע וואס איז געווען 2000 אויף 2000, לייג איך צו 666 דעמאלס באקום איך א box, אבער דו ווילסט אויסרעכענען יעצט אין די box וויפיל איז פון אונטן פון פון איין corner ביז צום צווייטן עק, דעמאלס דארפסטו צולייגן מער, דאמר מר אזוי ווי מ'האט געזאגט כל אמתא בריבועא אמתא ותרי חומשי באלכסונא, ווען דו ווילסט אויסרעכענען די אלכסון פון איין זייט צום צווייטן פון איין עק צום צווייטן, דעמאלס דארפסטו צולייגן one point four, אדער די גמרא רופט עס אן איינס מיט צוויי פיפטלעך, און ממילא קומט אויס אז איך האב 2000 אויף 2000 מוז איך מאכן 2000 times one point four, קום איך אן צו 2800, און ממילא דיין חשבון וואס דו האסט מיר געזאגט דאס איז טאקע ריכטיג אז איך האב א circle וואס איך וויל עפענען צו א box דעמאלס איז עס טאקע 666 מיט צוויי דריטלעך, אבער דו ווילסט אויסרעכענען דיין אלכסון, דו ווילסט נעמען דיין box און רעכענען פון איין עק צום צווייטן עק, דעמאלס מאכסטו עס times one point four, קומט אויס 2000 times one point four איז 2800, און ממילא די גמרא מאכט א גוטן חשבון, אז אין עק פארדין איך 800, פון מאכן מיין circle צו א box פארדין איך 400, קומט אויס אז דו האסט פארדינט 1200 פון אויבן און נאכאמאל 1200 פון אונטן, ממילא קומסטו אויס אין דעם זעלבן חשבון וואס די גמרא געמאכט אויף דף נ"ו עמוד ב'. זאגט די הייליגע משנה, נותנים קרפף לעיר, מיר מאכן א קרפף צו א שטאט, דאס הייסט א קרפף האבן געזאגט אז וואס? אז ס'איז א שטיקל א buffer zone וואס מ'לייגט צו וואס איז געווען 70 אמה אויף 70 אמה, וואס איך לייג צו צו יעדע שטאט, וואס איך זאג אז דו באקומסט א עקסטערע 70 אמה, וואס דער חלק איז כאילו דיין buffer zone וואס דארטן רעכן איך נאך נישט אז דארטן האט זיך געענדיגט די שטאט, און די מינוט וואס דיין 70 אמה ענדיגט זיך, דארטן לייג איך צו, דארטן דארפסטו אנהייבן צו ציילן דיין תחום שבת. אזוי האט רבי מאיר געהאלטן אז יעדע שטאט באקומט א buffer zone פון 70 אמה, די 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 קרפף ווי די גמרא רופט עס אן, די משנה רופט עס אן א קרפף, און ממילא באקומסט א קרפף פון 70 אמה, און נאך ווען די קרפף ענדיגט זיך, יעצט הייב איך אן צו ציילן די תחום שבת פון 2000 אמות. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, לא אמרו קרפף, אלא בין שתי עיירות, ווען איז געזאגט געווארן די הלכה פון קרפף, דאס איז דווקא אז איך האב צוויי שטעט, איך האב א שטאט פון רעכטס, איך האב א שטאט פון לינקס, איך וויל זיי צוזאמלייגן, דעמאלס זאג איך אז וואס, יעדער איינער באקומט א קרפף פון 70 אמות, און ממילא איז מאכט געזאגט די משנה אז אם יש לזו שבעים אמה ושיריים, טאמער פון לינקס האב איך 70 אמה ושיריים, און לזו שבעים אמה ושיריים, און פון רעכטס האב איך 70 אמה ושיריים, דעמאלס עושה קרפף ושתיהן להיות אחד, קומט אויס אז די קרפף מאכט אז די צוויי שטעט ווערן אזוי ווי איין גרויסע שטאט, ממילא קען דער מענטש וואס וואוינט אין לינקס קען אריבערגיין צו רעכטס און ביז צו סוף רעכטס און שפעטער אנהייבן צו ציילן תחום שבת, און פארקערט דער פון לינקס קען גיין צו די אנדערע זייט שטאט, גיין ביז צו די סוף פון די שטאט, און דעמאלס ערשט אנהייבן ציילן תחום שבת. הייסט וואס די קרפף טוט אויס, אז וויבאלד די קרפף מיט די קרפף רירן אן איינער צום צווייטן, קוק איך אן ווי די גאנצע שטאט, די גאנצע צוויי שטעט אזוי ווי איין גרויסע שטאט, און ממילא קען יעדער איינער גיין אין די גאנצע יענעמ'ס שטאט ביז צו די שטאט ענדיגט זיך און ערשט דעמאלס מוזן אנהייבן צו ציילן די תחום שבת. זאגט די משנה, וכן ג' כפרים אזוי אויך דריי שטעט המשולשים וואס די גמרא האט פארשטאנען דערווייל אז איינס לעבן צווייטן, און לאמיר זיי רופן א' ב' מיט ג', זאגט די גמרא אזוי, וכן ג' כפרים המשולשים אם יש בין שני חיצונים מאה וארבעים ואחת ושליש, אויב צווישן די צוויי אינדרויסנדיגע ס'הייסט צווישן א' מיט ג' איז די דיסטענס 141 מיט א שליש ס'הייסט דאס אזוי ווי די קרפף, דעמאלטס עושה אמצעי את שלשתן להיות אחד, מאכט די מיטלער, און די מיטלער קאנעקט די צוויי שטעט, און לאמיר נישט מסביר זיין דאס ווייל די גמרא גייט עס קלאר מסביר זיין פון וואס מ'רעדט דא און וואס די חידוש איז דא, און לאמיר נישט אריינגיין אין דעם. איז זאגט די גמרא ערשט יעצט אזוי, מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך די באפער זאון די די אז איך באקום זיבעציג אמה ושיריים, זאגט די גמרא, דו ווייסט פון ווי איך ווייס עס, זאגט די גמרא דאמר קרא ווייל סשטייט אין פסוק בקיר העיר והחוצה, אזוי האט מען געזען ביי די לוויים, אמרה תורה תן חוצה געב איך א דרויסענדיגע חלק געב א שטיקל אינדרויסן ואחר כך מודה, און נאכדעם זאלסטו גיין אנהייבן צו ציילן, און ממילא זאגט די גמרא פון דא לערן איך ארויס אז דא אזא מושג ווי א קרפף איך לייג צו צו די שטאט, און איך אפילו עס איז ליידיג דארטן רעכן איך אלץ א חלק פון די שטאט, און נאר די מינוט וואס געענדיגט די קרפף דעמאלס הייב איך אן צו ציילן די 2000 אמות. איז געשטאנען די משנה וחכמים אומרים חכמים זאגן אז וואס אז זיי האבן געהאלטן ניין אז נישט יעדער באקומט א קרפף אוטומעטיקלי נאר ווען באקומסטו א קרפף דאס איז דווקא טאמער כ'האב צוויי שטעט יעדע שטאט פאר זיך אליינס אוודאי זאגן חכמים די מינוט וואס די שטאט ענדיגט זיך הייבסטו אן צו ציילן תחום שבת און 2000 אמות נאר וואס, אין א פאל וואס איך האב צוויי שטעט איינס לעבן צווייטן, דעמאלטס כדי זיך קענען מחבר זיין אין צוויי שטעט געב איך יעדעם איינעם א קרפף. זאגט די גמרא איתמר, זאגט די גמרא איתמר רב הונא אמר, רב הונא זאגט נותנין קרפף לזו וקרפף לזו, דאס וואס חכמים האבן געזאגט אז ווען ס'דא צוויי שטעט געב איך א קרפף, זאגט רב הונא ס'איז צוויי קרפף, הייסט דער פון לינקס באקומט א קרפף פון זיבעציק ושיריים, דער פון רעכטס באקומט שבעים אמה ושיריים, קומט אויס אז צוזאמען האב איך 141. חייא בר רב אמר, חייא בר רב זאגט ניין, קרפף אחד לשתיהן, אז טאקע די חכמים זאגן אז ווען ס'דא צוויי שטעט דעמאלטס איז דא א קרפף, זאגט ס'איז טאקע דא א קרפף אבער ס'נאר דא איינס, איינמאל זיבעציג אמה, סאו טאמער די דיסטענס פון איין שטאט צום צווייטן איז ווייניגער ווי זיבעציג אמה זאג איך אז די צוויי שטעט זענען צוזאמען, אבער חייא בר רב זאגט נישט אזוי ווי רב הונא אז זאגט יעדער איינער באקומט זיבעציג אמה, ניין, ס'איז דא איינמאל זיבעציג אמה וואס איך געב, און די איינמאל זיבעציג אמה דארף זיין גענוג פאר ביידן. זאגט די גמרא, תנן האבן מיר געלערנט וחכמים אומרים לא אמרו קרפף אלא בין ב' עיירות, זאגט די גמרא, וויל די גמרא ברענגען יעצט א ראיה וואס אין די משנה איז געשטאנען חכמים זאגן לא אמרו קרפף אלא בין ב' עיירות, דער ווארט קרפף לכאורה איז א לשון יחיד, און ממילא זאגט די גמרא, זעסט דאך פון די משנה אז מען געבט נאר איין קרפף, אזוי די גמרא נוצט די משנה נוצט די ווארט קרפף לשון יחיד, אויב אזוי תיובתא דרב הונא, לכאורה איז דאס א קשיא אויף רב הונא, רב הונא האט געזאגט אז יעדע שטאט באקומט א קרפף, אז יעדער איינער באקומט זיבעציג אמה און זיבעציג אמה כדי זיי צוזאם מאכן, אין די משנה שטייט די לשון קרפף איז לשון יחיד. זאגט די גמרא אמר לך רב הונא מאי קרפף, ווייסט פארוואס די משנה נוצט די ווארט קרפף וואס בעצם איז סאונדס לייק א לשון יחיד, זאגט די גמרא ניין מאי קרפף תורת קרפף. עס מיינט צו זאגן ס'באקומט די הלכות פון קרפף, די הלכות קרפף עפליי איך, אבער אוודאי צו וועם עפליי איך, צו לינקס עפליי איך דאס און צו רעכטס, פאר יעדע איינעם געב איך זיבעציג אמה פאר אליינס. ולעולם קרפף לזו וקרפף לזו, אין אמת אריין באקומט יעדע איינער א זיבעציג אמה פאר זיך, הכי נמי מסתברא אזוי איז אויך מסתבר מדקתני סיפא ווייל ס'שטייט אין די סיפא אם יש לו איין אמה ושיריים ולזו אמה ושיריים דעמאלטס עושה קרפף לשתיים להיות כאחד, די המשך פון די משנה איז געווען, אז וואס אז טאמער דער האט זיבעציג אמה ושיריים, און דער האט זיבעציג אמה ושיריים, דעמאלס קאמביינט עס און איך קען מאכן איין גרויסע שטאט פון דעם. זעסטו דאך פון דא, שמע מינה, זעסטו פון דא, אז די משנה האט געמיינט קרפף טאקע לשון יחיד, אבער ס'מיינט אז יעדער איינער באקומט א קרפף, דער פון לינקס באקומט איינס, און דער פון רעכטס באקומט איינס. פרעגט די גמרא, לכאורה פון אונזער משנה לימא תיהוי תיובתא דחייא בר רב, די משנה זאגט דאך קלאר, אז די משנה זאגט אז יעדער איינער געב איך זיבעציג אמה, און דער געב איך זיבעציג אמה כדי צו מאכן פון די שטאט איין גרויסע שטאט, אויב אזוי איז דאס דאך ממש א קשיא אויף חייא בר רב, דו חייא בר רב האסט געזאגט אז מען געבט נאר איין קרפף פאר ביידע שטעט, אין די משנה לכאורה שטייט אז מען געבט צוויי. זאגט די גמרא, אמר לך חייא בר רב, זאגט חייא בר רב, הא מני ר' מאיר היא דער חלק פון די משנה, דאס איז גייט שוין צוריק אויף ר' מאיר, און ממילא זאגט ער אזוי, מען דארף לערנען די משנה אזוי, נותנין קרפף לעיר דברי ר' מאיר, וחכמים אומרים לא אמרו קרפף אלא בין שתי עיירות, פול סטאפ, זאגט ער, יעצט נעמען זיי צוריק ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, אם יש לזו שבעים אמה ושיריים, ולזו שבעים אמה ושיריים, עושה קרפף לשתיים להיות אחד, זאגט ער אז וואס אין אונזער משנה, דער שטיקל וואס זאגט אז טאמער ס'דא יעדער איינער האט א קרפף, דאס גייט צוריק אויף ר' מאיר. פרעגט די גמרא, אויב אזוי ר' מאיר היא, הא תני לה רישא, אונז האבן דאך שוין געלערנט דאס אין די רישא, דאס הייסט די גמרא פרעגט אזוי, אין די רישא האט די משנה אנגעהויבן צו זאגן אז וואס? אז די ערשטע זאך אין די משנה שטייט נותנין קרפף לעיר, דברי ר' מאיר, דאס איז די רישא, שפעטער זאגסטו אים ויש לו שבעים אמה ושיריים ולזו שבעים אמה ושיריים אותו קרפף ושתיים להיות אחד, לכאורה דאס איז דאך ווייטער זאגסטו דאס איז ווייטער ר' מאיר, לכאורה זאגסטו אבער אזוי צוויי מאל די זעלבע זאך, צוויי מאל זאגסטו מיר אז יעדע שטאט באקומט א קרפף, פרעגט די גמרא אי ר' מאיר היא אויב דאס איז טאקע ר' מאיר אויב אזוי תני לה רישא שטייט דאך שוין אין די רישא נותנין קרפף לעיר וואס דארף די משנה נאכאמאל איבערזאגן דברי ר' מאיר זאגט די גמרא צריכא איך דארף האבן סיי די רישא און איך דארף האבן סיי די סיפא פארוואס דההיא מההיא אויב וואלט נאר געשטאנען די ערשטע לשון אין די רישא דעמאלס הוה אמינא וואלט איך געמיינט לחד וואלט איך געמיינט הוה אמינא חד לחד וחד לתרתי, אז וואס איך געב טאקע איינס, הייסט נותנים קרפפן, אבער איינס, נישט קיין חילוק ס'איז איין שטאט צו ס'איז צוויי שטעט, געב איך אייביג איינס, אזוי וואלט איך געמיינט צו זאגן, הוה אמינא חד לחד וחד לתרתי, קא משמע לן קומט די סיפא זאגן ניין, דלתרתי תרי יהבינן להו, אז טאמער איז דא צוויי שטעט זאגט די סיפא מיר יעצט אקעי האסט צוויי שטעט אויב אזוי יעדער איינער באקומט א קרפף פאר זיך, ואי אשמעינן הכא, אויב וואלט נאר געשטאנען די סיפא אז יעדע שטאט באקומט פאר זיך א קרפף, וואלט איך פארשטאנען משום דחיקא תשמישייהו, וויבאלד ס'איז צוויי שטעט, ממילא ס'איז דאך געשטופט דארטן יעדע פלאץ יעדע שטאט דארף האבן אביסל ברידינג ספעיס פאר זיך ממילא פארשטיי איך אז איך געב פאר יעדע איינעם א קרפף, אבל התם אבער אין די רישא דלא דחיקא תשמישייהו אימא לא, אין די רישא וואס בעצם יעדע שטאט איז פאר זיך, אפשר וואלט איך געמיינט געב איך בכלל נישט קיין קרפף, ווען איז די דין קרפף געזאגט געווארן דאס איז דווקא טאמער ס'איז צוויי שטעט, יעדע איינער דארף אביסל ברידינג ספעיס, אבער סתם אזוי פאר די שטאט פאר זיך אליינס וואלט איך געמיינט אז דארטן קען איך נישט געבן קיין קרפף, און מילא פון די שטאט הייב איך אן גלייך צו ציילן די מינוט וואס די שטאט ענדיגט זיך יעצט הייב איך אן צו ציילן תחום שבת, וועגן דעם צריכא וועגן דעם דארף איך האבן סיי די רישא וסיי די סיפא צו זאגן סיי ווען דו ביסט א שטאט אליינס זאגט ר' מאיר באקומסט א קרפף סיי דו ביסט צוויי שטעט באקומסט אויך א קרפף אבער נישט נאר אז יעדע נישט נאר דו באקומסט איין קרפף ניין זאגט די סיפא וואס דו באקומסט צוויי קרפף איינס לזו און איינס לזו.